ami. Tempu fatin entrega. Obrigadu. Ha'u hanoin maluk sira kotuk ne'e, halo favór mai tun ke sini, tanba sá. Tanba ha'u haree ha'u-nia vise-prezidente ohin ko'alia, asal lian boot, entaun prontu ha'u mós bele ko'alia lian boot, bele ko'alia. Ya. Mai tan lai. Bem, ami presiza áudio. Ami presiza. Respeitu tomak ba prezidente grupu sira-ne'e, ba prezidente ne'e. Liuliu ha'u-nia prezidente, Áudio, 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 áudio. Cut, tem cut. Prezidente, Ami uza áudio. Sira kalau adu hatene naran, mas nasaun ne'e, Xefe Nico, Prezidente Sesel sini. Oke, jadi terus selesai. Jadi, ha'u hanoin ohin loron di'ak, ha'u triste tebetebes tanba kongresu, terseiru kongresu Timor-Leste. Data markadu tiha ona, ita konvite ba ita-nia prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste. Iha semana hirak liubá, sira la kontaktu mai hatete katak sira marka prezensa ka lae. Hanesan prezidente Asosiasaun Futeból Timor-Leste, ao mesmo tempo fundadór ba Federasaun Futeból Timor-Leste. Federasaun ne'ebé mak agora daudaun ita uza ne'e, ami na'in hira mak haree. Na'in hitu ka na'in ualu. Ohin loron sai nabilan, ema hotu hakfodak, ema hotu hakarak uza, ami agora daudaun osan iha. Uluk, federasaun kona amri, ema duni ami tun sa'e de'it. Loke Santa Cruz, la to'o tinan ida tinan rua, ema barak mai asaltu tuda, muda fila fali ba tan iha Santa Cruz fatin seluk ida, to'o ikus labele liu ha'u inisiativa, ha'u hatete ba prezidente, agora daudaun atuál, vise-primeiru-ministru, Maun Francisco Kalbuadi. Ema ida ne'ebé mak imi hatene katak apoiu tebes Federasaun Futeból Timor-Leste, uluk to'o até agora, nia nunka tama estrutura. Mak imi hatene prezidente ha'u Dili Airo, Lourenço. Hamutuk ho ha'u, hatete katak Alisson, mai tau iha ha'u-nia fatin. Ha'u-nia tau iha fatin, pasti seguru. Mai duni tau duni ita-nia fatin be, Cruz Clarita. Kuaze tinan ualu ne'e. Seidauk tama iha, ita seidauk momentu tama iha FIFA. Mai ne'e mak ita sai membru FIFA. Altura ne'ebá. Ha'u hanoin vise-prezidente akompaña hela. Barak mungkin ne'e. Tanba ne'e mak ohin loron, prezidente Federasaun Futeból, ne'e la haruka delegasaun ida mai para akompaña kongresu Dili Leste nian oin. Maibé, ha'u hanoin katak atividade hakarak lakohi tenke la'o. La tergantung ba sira. Ita tuir de'it rejimentu, tuir de'it estatutu ne'ebé mak iha. Iha Timor-Leste ne'e normál. Iha partidu mós sempre imi hatene katak sai organizasaun rua. Iha sai partidu rua. Iha organizasaun mós sempre sai mós rua-rua. Mas ha'u husu ba Dili Leste labele akontese. Ha'u hatete ha'u komunika tiha ona ba sira, liuliu sekretáriu jerál, atu hakarak mai foti Dili Leste mai Mas la'ós atu fase atu mai asaltu podér ha'u la fó. Atu mai asaltu de'it podér ha'u la fó. Atu liu tama klubu sira ne'ebé, klubu sira ne'ebé mak la rejistu, nein membru asosiasaun, atu hatete katak, atu deklara sira-nia an katak sai klubu, sai membru ba Dili Leste. Ha'u hanoin atu lee sai de'it be. Naran ne'e para kongresista sira uluk imi tuir, hatete katak uluk pernah sira sai be kongresista kan. Ha'u hanoin, ha'u-nia matan la dudu, maksudnya lee sai to'o. Lee sai to'o be klubu ne'e. Para atu hatene de'it katak, sira-ne'e uluk ita-nia membru ka lae. Se pernah rejista ne'e, ita fó notifikasaun sira. Se sira hatudu de'it notifikasaun ba ita, ita hatete katak automatikamente ita konsidera sai hanesan. Tanba ne'e mak ha'u hakarak lee sai, klubu ne'e nune'e, mas Rua ne'e, ita konsidera ita-nia membru, mas aat ne'e ha'u nunka koñese. Santa Cruz, não, Coração, ne'e ita-nia membru. Porque Santa Cruz iha problema. Alfor, ese toke. Ha'u aumenta de'it uitoan husi prezidente nia liafuan ne'e. Katak atu sai membru ba asosiasaun ne'e, la'ós modelu hanesan ne'e. Ha'u hanoin ita ne'e tinan barak ita la'o. Seidauk iha grupu ne'ebé mak hakerek ne'e ne'e, mai husu para atu sai membru ba asosiasaun Dili Leste. Maibé derrepente de'it, iha ne'e iha asinatura ona, dehan buat hotu kanser nian mak loos liu karik. Tuir ita kongresu dala hira, ha'u-nia kolega sira-ne'e hatene. Iha klubu hira de'it. Mas só derrepente de'it, agora mai tan klubu ne'ebé mak seidauk sai membru, i seidauk mai sai hanesan mós membru observadór, para imi ho ita deside sira sai membru ba asosiasaun. Maibé sira mak hakerek protesta loos dehan kongresu ida-ne'e la iha legalidade. Ne'ebé ne'e iha klubu ualu, iha ualu mais rua membru tiha ona, sira lori tan neen mak mai. Ida mak FC Academy. FC Academy, ida FC Kakusan. Kakusan, ida tan. Maaf, eh? MAAFDL, ida tan Na'in Feto. Ha'u la hatene imi sira membru permanente ona iha asosiasaun Dili Leste durante ne'e koñese sira ka lae. Agora sira mak mai oferese sira-nia ne'e, hakarak sira mós atu hetan vota. Memang sebagai tadi prezidente dehan ne'e, kestaun la'ós ita atu mai hadau malu. Se hakarak fó, mai ko'alia di'ak. Ita fó. Maibé saida mak sira halo ne'e, ami hatene hotu tiha ona. Hakarak impede ita-nia kongresu, maibé ha'u hatete de'it hanesan ne'e. Dalan ba sira mós la iha para atu mai vota ba sira-nia interese ida be sira halo. Tanba atu vota ne'e mak ita-boot sira agora tudu ne'e. Durante tinan votasaun dala tolu haat ba kotuk ne'e ita de'it. Ita la haree ema, imi rasik koñese sira. Ne'ebé ne'e inklui rua be vota hela ho ita ne'e mak Santa Cruz ho Coração. Ha'u hanoin ita hatene Santa Cruz sé mak na'in, Coração sé mak na'in, hatete loloos katak sira mak agora tuur iha estrutura federasaun, mas la'ós modelu hanesan ne'e. Maluk sira, mai ami fó de'it. Ami rua hahú buat ne'e husi inísiu to'o agora, fó bandeja ba sira mós ita bele fó. Mas atu hadau, mai ba ita ko'alia to'ok. Ne'ebé atu informa de'it ne'e ba be kolega sira rona, ita hala'o nafatin ita-nia kongresu, sira lakohi respeita ita-nia kongresu, ne'e problema sira-nian. Naran katak ita informa tuir regras ne'ebé mak iha, ita pasa ona, informa tan husi sira, ohin ita hein sira la mai, ita kontinua. Legalidade ka la legál, i depois ita hein resposta husi sira. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hakarak hato'o ba maluk sira. Ne'ebé, atu hatete tan katak ita Timor hakarak lakohi tenke polítika ida be tensaun alta ne'e redús. Federasaun agora daudaun tinan ida sira tuur no sira hatene muito bem katak momentu kuandu kongresu iha Novo Turismo, la'ós klube, la'ós be asosiasaun lima ka neen be sira lae. Momentu anggota aklamasaun. I sira tenke hatene. Liuliu si prezidente Nilton tenke hatene, sekretáriu jerál Adi tenke hatene. Labele halo konfuzaun. Ha'u loloos atu lakohi ataka malu iha jornál ne'e, ha'u lakohi tiha ona, ha'u ko'alia tiha ona. Mas ema ruma hakarak prontu atu ko'alia ita bele tama. Mas ladún furak ba futeból. Bola ne'e ita ko'alia bola. Ita labele lori polítika mai kau. Sé mak bá kompete lakon, lakon, manán, manán. Ida-ne'e mak bola. Jogadór sira mak hatene katak sira joga kampu laran 90 minutos. Kuandu sai la inimigu. Ida-ne'e mak ita tenke aplika. Ne'ebé, ha'u hanoin, sira la marka prezensa, ne'e triste. La'ós dehan ta'uk dehan atu kongresu atu la, atu kongresu atu la, la, la'ós problema. Mas mai mak ita hatete katak tanba saida mak Kongresu la bele. I tuir loloos regra ne'e. Regra ne'e, hanesan fó karta ba, sira notifika, sira tenke mai, mai kalendáriu ne'ebé mak iha ne'e sira tenke mai. I la iha federasaun ida, halo fali obstákulu boot ba kongresu ne'e, hanesan ne'e lae. Ha'u fó ezemplu badak ida. Asaun feto, asaun feminina. Foin kongresu fulan haat, fulan lima liubá. Inan entrega ba oan, ne'e sei legaliza? La fó sai konvite, loron oin de'it mak tuur hamutuk iha federasaun, bolu mai la hatete kongresu. Tanba ema ida be agora daudaun, ema ida vise-prezidente mós iha parte husi ne'e. Hetan dadeer, telefone de'it, ne'e sei legaliza? Aman entrega ba inan, inan entrega ba oan. Asaun hotu. Asaun futeból feminina nasionál. Ida-ne'e sei la komplikadu. Agora, tanba Dili Leste ninia problema ne'e, na'e tanba sá de'it dulu. Ha'u kuandu hatete katak ha'u prezidente hanesan Dili Leste. Ha'u hatete katak, buat sá ne'e la loos ha'u ko'alia. Uluk Jerónimo nia reprezentante tinan haat, ita hanesan Dili Leste nunka hetan apoiu. Subsídiu, 1500 ita nunka apoiu. Bele konfirma ne'e. Tanba de'it opozisaun sira laran. Ha'u la tuir sira. Ha'u la tuir sira iha pontu ida ke labele. Ami diskute be laran kasi osan. Ema ida fulan ida 3000 dolar, vale 5000 dolar. Ha'u la konkorda. Tanba ne'e mak imi hatene katak sira duda sees, asaun rasik mós la fó subsídiu. Agora, to'o fali, señór Milton nia tempu, prontu, sira fó duni subsídiu. Mas la tuir sira-nia promesa, ne'e? Ita hetan de'it subsídiu, ita hetan 600 dolar. Ne'ebé, atu hatete ba klube sira, osan ida-ne'e, ne'e la'ós ba, ami mak diskute, mak uza lai. Atu hanesan, ita koko took, klube sira bele uza osan ne'e. Fulan ida 600 dolar, fulan tolu tama liu rekening ne'ebá. Orsida halo to'o debate ida, fulan tolu osan ne'e atu hanesan klube hitu, ita iha klube lima hitu, ne'e. Atu hanesan utiliza osan ne'e subsídiu ba ne'e. Osan subsídiu ne'e ba tenke klube hotu, la'ós de'it ba ezekutivu. Osan ne'e. Agora ne'e, ida-ne'e mak hakarak hatete, ne'ebé sira klube sira ne'ebé mak ita-nia rejistu ne'e, rejistu antigu ne'e. Kongresu anteriór ne'e, momentu ita halo, segundu kongresu, dia 5 de novembro 2021, ita klube direitu votu ne'e, ne'e itu ne'e. Naran sira oin ne'e, naran sira oin ne'e tebe-tebe ne'e, la iha, só rua mak iha. Agora problema Santa Cruz ne'e problema. Atividade ne'ebé mak ita halo iha Dili Leste, períodu dala rua dala tolu liubá, ne'e nunka mai partisipa. Entaun sira husu ba asembleia, lia, katak sira mak deside. Nia bele sai membru nafatin ka, ou sai membru onoráriu ka, ou ita sai. Ita tenke, iha sá tenke hakarak lakohi tenke, ita tenke uza sistema ida. Federasaun rasik uza hanesan, foin daudaun Dili Oeste. La tuir atividade sub-15, sub-16, sub-17. Dala rua dala tolu, agora daudaun kansela tiha, sira labele tuir atividade. Agora oinsá mak ita sasán mós hanesan. Ka sira tenke mai tau kanur tara de'it katak Santa Cruz tenke mai tuir. Lori tan barak mai. Lori tan barak mai. Lori tan barak mai. Sé mak halo buat ne'e, ha'u koñese, ita-nia alin, ita-nia alin. Soso. Kan, se bele hakarak polítika, ha'u tenke aprende tan. Aprende didi'ak lai, duké ne'ebé estraga federasaun. Aprende didi'ak lai. Ne'ebé, ha'u serius mak ko'alia, mas di'ak liu ita ko'alia. Se hakarak mai ha'u hatete tiha ona, ami estrutura ne'e. Se hakarak Milton ou Soso hakarak, mas sekretáriu jerál ezekutivu. Sira hakarak mai Dili Leste, hakarak mai foti kumula hanesan be. Ladún seguru ba sira, mai ko'alia ha'u entrega. Mas la'ós atu sá, atu mai asaltu fali buat nasaun ilegál mai, ha'u la fó, ha'u la fó. Se ha'u harii federasaun, asaun ha'u harii. Ha'u sei entrega, mas jerasaun foun ne'ebé, nasaun Dili Leste nian ne'e, ha'u prepara sei entrega ba sira. Mas la'ós entrega ba sira ne'ebé mak atu interese de'it, interese. Osan ba federasaun para atu entrega lae. Ne'ebé, ha'u-nia lian ne'e Milton rona karik, tetu didi'ak. Ita-boot sira-nia membru sira ne'ebé tetu didi'ak para futuru ne'e ita lee. Tanba bola ne'e la'ós inimigu. Ohin diskusaun, ami sai amigu. Tanba ne'e mak agora ami-nia kandidatu ba, to'o ne'ebá hatete katak kandidatu ha'u mak retira, retira tiha kandidatu. Husi avansa ida de'it ita retoma. Saida mak akontese tiha ne'e seidauk haree, saida mak dezenvolvimentu kola ne'ebé di'ak ne'ebé seidauk haree. Tanba nunka tuur hamutuk tiha ne'e ida. Loloos tenke tuur hamutuk asosiasaun sira-ne'e para ita hatete katak sira-nia servisu sira-nia be. Hanesan ne'e to'o até agora nunka. Tanba asosiasaun ne'e mak ita hatene katak ai-riin ba be federasaun. Agora klube mós hanesan. Klube ne'e imi mak ai-riin ba be asosiasaun. Tanba ne'e tenke konsidera. Mas prontu, agora ne'e, ida-ne'e ha'u só ko'alia de'it para ita hotu hatene katak lala'ok federasaun mak hanesan. Se ita apoia, entaun sira tenke konsidera kongresu tuir ita, kongresu la di'ak, la di'ak tuir. Hanesan ketak. Aban kongresu ohin tuur hamutuk de'it, ohin kongresu, ohin telefone manda to'o kongresu. Kongresu ne'e lala'ok hanesan. Agora asosiasaun Dili Leste sei tuir ida. Balu sei, se ita hatete katak ita la iha karta konvite, karta konvite atu fó ba, fó, hotu-hotu karta konvite iha. Agora, kurasaun ninia paradeiru be, ninia be, hanesan kantor ne'ebé. Ha'u la hatene, la hatene. Ida-ne'e. Ninia prezidente ne'e, prezidente kurasaun la hatene, nia tau ninia office room ita hatene. Eis-ministru ida, eis-sekretáriu Estadu ida. Ha'u la hatene kakutak been ida. Ha'u, dala ruma ne'e, ema ida líder boboot, ha'u respeitu tebes, mas dala ruma kontra ita-nia vontade ne'e, ita atu moras ita. Se hakarak Ataúro imi hatene katak Ataúro ne'e, mas imi hatene katak ninia office imi hatene ne'e, betul ini. Se kurasaun ninia office lae, como ita atu distribui karta? Karta arkivu lae. Ne'ebé, ona, ida-ne'e mak ita hatete, orsamentu ne'ebé mak ita desde uluk to'o até agora, agora mak ita foin kala. Se fulan tolu ita osan ida. 1.800 ida, orsida deside ba, klube tansá mak ita bele jere osan. Asosiasaun la iha direitu atu jere tomak osan. Osan tansá mak klube leta 50 ka 100, oinsá mak ita hanesan jere osan. Agora ne'e, disiplina ita pementa ba turma, entrega lai. Ha'u hanoin ita hotu rona ona saida mak ohin prezidente ko'alia. Triste uitoan ba ha'u prezidente, kolega sira tuur iha ohin ne'e, ho situasaun ida-ne'e. Ha'u atu hatete de'it. Uluk ita gosta tunu liman ba ema. Ita hatete de'it, ne'e sira. Mai ha'u ba favór ida. Simu tiha agora la iha buat hotu-hotu mós asosiasaun ne'e nonook. Tanba ita nune'e mak hakarak fó. Fó imi la'o ba. La'o buat ne'ebé mak tenke ser muda fali ba. Labele dulu kami yang aat ne'e. Yang mai atu hadi'a ne'e hadi'a ba. Agora mai para tuur hotu iha laran mosu fali situasaun sira hanesan ne'e ne'e. Ita triste hotu. Ohin ha'u sempre rona prezidente hanesan mós maun. Ida-ne'e maun Alau, ema ne'ebé boot liu ha'u. Sira orienta ha'u iha vida joven to'o hela agora. Sente triste fali. Triste loos, triste tanba de'it hakarak buat ida, mas halo buat seluk. Se ita ko'alia loloos de'it, ha'u hanesan ohin, kuandu prezidente hatudu lista, ha'u hakfurak. Ita hotu hatene hela sistema ne'e, tanba uluk sistema ne'e dehan la di'ak, imi ita-boot sira mai, ami fó ba, hadi'a ba. La hadi'a sai aat liu fali. I depois ita labele ko'alia ka. Ita ladún ema ida, ita la hirus ema ida, mas favór ida hadi'a ba. Se lakohi konsidera ona Asosiasaun Dili Leste nia konvite, la iha buat ida. Maibé ita ohin la'o nafatin. Ha'u prezidente ohin ami deside ona. Ita la'o, to'o votasaun, ita para votasaun. Ita hein sira. Ita sei fó karta ba sira dehan ami seidauk to'o iha votasaun tanba imi la iha. Tanba ha'u dehan ba kolega sira. Polítika ne'e klaru daudaun ne'e. Se ohin tama votasaun, ita basa dehan votasaun ne'e la vale. Legalidade la iha tanba la iha prezensa federasaun nian iha kongresu ida-ne'e. Ne'e ami rua deside, ita kongresu to'o votasaun para. Ita husu fali sira mai para ita votasaun. Ita sei la votasaun ohin, ne'e ka? Ita to'o de'it ita-nia konkluzaun ida, ita ko'alia to'o votasaun, prezidente hapara. Ita la vota. Ita fó fali konvite semana oin ba sira fali. Para sira-nia prezensa ne'e, mai iha meza ne'e para bele akompaña ita-nia votasaun, para to'o ikus mós sira atu dehan La legál mós sira tenke ser iha oin. Sira mak tenke ser deklara dehan lae, imi-nia votasaun ne'e la legál. Se ita halo mak sira la iha tan, sira hatete ita atu tan. Jadi, ami na'in-rua. Estrutura ida tuur agora iha meza. Ne'e mak ha'u dehan polítika ona, ita ko'alia polítika ona. Ita buka parsela malu de'it buat ki'ikoan ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin mak ne'e de'it ona, ha'u entrega fali ba MC, protokolu, ita kontinua ita-nia atividade ohin loron. Obrigadu. Prontu, ba. Labele tegang liu, ita basa liman lai. Prontu, organizasaun hotu-hotu nia situasaun ne'e iha, akontese oioin, ne'e sempre iha. Ne'ebé ita nu'udar timoroan tenke ho fleksibilidade, saida de'it ita enfrenta, ha'u hanoin ida-ne'e maka ita-nia dalan iha organizasaun sira. Prontu.